セレレイトのマネージングダイレクター、リチャード・フィールド様よりお話をいただきます。リチャード・フィールド様、ご準備ができましたらカメラとマイクをオンにして、スライドをシェアしてお話をいただけたらと思います。Hello. こんにちは、everybody. Hello. 皆さん、こんにちは。今、ラボでちょっと仕事をしていて、ここからプレゼンさせていただきます。皆さん、こんにちは。リチャード・フィールドと申します。セレライトのマネージングディレクターを務めております。はい、このセレライトですけど、イギリスのマンチェスターに拠点を置いておりまして、このバッテリーリサーチと製造を行っておりまして、このロボット用のものを作っております。で、そしてドイツ、カナダで拠点がありまして、ノルウェーにも拠点がありまして、パートナーはイギリス中にありまして、イギリスの政府のラボでもパートナーとしてこの研究をしております。で、そしてこのマンチェスター、そして農産北部を中心にしてこの活動をしております。こちらがシステムのこの視覚化、可視化したものでありますけれども、今、このバッテリーのマテリアルのそのリサーチの加速化をできるこの自動化システムになっておりまして、この実際、この通常であれば、この非常に手を使って、このリサーチ、研究、いろいろとやらないといけないんですけれども、その代わりに我々はそのオートメーションできる、その世界初のそのシステムを開発をいたしました。そして、この産業規格に合わせた形でバッテリーマテリアルの研究を行うその自動システムであります。で、そして我々このシステムの開発をしまして、興味のある会社、日本での会社、パートナーを探しております。また、ディストリビューターも探しております。我々のサポートいただきまして、その日本の企業にこのシステムを提供するお手伝いをしてくださる会社を探しております。このシステムですけれども、この左のところで、これはセールのアセンブリこのものでありますけれども、これがこちらがそのリサーチラボで使われるようなものでありまして、このクオリティコントロールにも、このバッテリーのクオリティコントロールにも使えるものです。これが完全自動化されたものです。真ん中のところがこのコインとパウチセルでありまして、これを使って、その急速、充電と、それからバッテリーシステムの開発に使えるものであります。そして我々のシステム、非常にコンパクトでありまして、また現在のワークフローに容易に統合できるものであります。そしてこれを使っていただきますと、コストダウンと、大幅なコストダウンと時間の短縮が可能になります。そしてこのオペレーターの時間も95%短縮することができます。そして非常にその、インテリジェンスな形で、このマテリアルのその開発を行いまして、分析をすることができます。そしてまた、そのシステムで画像のキャプチャーもできます。そして、このより良いバッテリーの開発に役に立ちます。さまざまなそのコンポーネントの画像化を行いまして、そして定略を行いまして、そしてこの異常状態であるとか、そういったものを検知することができます。そしてバッテリーのパフォーマンスの向上に貢献することができます。そしてまた我々、このイギリス政府の協力を得まして、この大きなその機器の開発、これはカスタムメイド特注で、このパウチの開発、製造することができます。そしてこの開発、お客様のその開発の加速化をすることができます。そして、このリアルワールドのアプリケーションに我々のこのバッテリーの充電であるとか、そういったところにお手伝いできまして、そのリアルワールドのアプリケーションに活用していただきます。バッテリーを非常にユニークな形をしているんですけども、これが皆様の機器にフィットするような形で使えることができます。世界中にいろいろと拠点がありまして、北米とカナダにありまして、またヨーロッパにもサポート会社がありまして、ドイツに今システムをインストールしているところであります。そしてその東アジアでも拠点を、おそらくシンガポールの方に拠点を置くことになっておりまして、また日本でもその拠点をぜひ開きたいと思っております。私からは以上になります。ありがとうございました。ありがとうございます。それではいくつかご質問いただいてますのでお伺いいたします。この日本でのパートナ
大阪市のポテンシャルなパートナーについてのお話なんですが、やはりその日本で燃料電池を作っているような電池の製造会社さんを個別にお会いになられたいと、そういうような希望だとお考えしてよろしいんでしょうか。ディストリビューターを日本で探しているのと、あとそのオートメイトのこのシステム、我々そのソフトウェアも開発しておりますけれども、我々がイギリスすべての製造をしております。日本ではディストリビューターを探しております。で、そしてお客様に我々の製品を提供する。そしてまたその技術サポートももしできれば日本でパートナーを探しておりますが、製造自体はイギリスで行います。ありがとうございます。次の質問です。電池のことがよくわからないので、初級者、ビギナーの質問なのですが、試験用の電池を手作りで作っているのはどうしてなんでしょうか。もしそれが自動化するための費用がないことが原因だとすれば、自動製造装置を購入するということが難しいんじゃないでしょうかというご質問です。他の組織、大学であるとか、企業は我々のシステムを買っていただいているので、日本の場合は、そのバッテリー技術の、ホームランドですので、おそらくその可能であると思うんですが、このバッテリーを開発するときに、非常に少量でテストをするわけですね。5つとか10個のセルで1つのマテリアルタイプでその評価をするわけですね。で、そのために、それの時にはそのマシンを使って、機械を使って、その産業機械を使ってテストをするのはできません。というのは、その産業機械っていうのは何千ものバッテリーを使ってテストするものですので、そのリサーチラボではそのような大きな設備はないわけです。ですので、そのラボで使えるようなその小規模なそのオートメーションのそのシステムを提供するということで、その開発、リサーチ、テストの時間が短縮できる。これ実際のラボなんですけども、こういった形でそのテストができるわけですので、小規模で効率よくできるということですね。で、こちらがこれも我々のシステムです。こういった形でこのテストが小規模でできるということです。効率よくできるということですね。はい、ありがとうございます。では最後のご質問です。日本企業が御社の会を導入するとしたときに、日本で作っているその、燃料電池の価格などが違うことが導入の障壁になったりということはないんでしょうかというご質問です。我々のシステムの価格はかなり、適正であって、コスト効率が高いと思います。そんなに過剰なそのチャージをしておりませんので。すいません。おそらくちょっと日本語が良くなくて、価格ではなくて規格ですね。規格ですか？規格。はい。規格の違いが原因になったりということはないんでしょうかというご質問です。その点については、そのローカルディストリビューターに私たちにそういった詳細を教えていただきたいと思います。で、日本の市場に合わせるような形で、我々のシステムを修正することができますので、もちろんそういったことをやりたいと思っていますので、そういった情報をいただきたいと思います。ディストリビューターのパートナーにいただきたいと思います。ありました。ありがとうございます。他にもご質問あるんですが、ちょっとお時間になりましたので、以上で終了とさせていただきます。Mr. Richard Field from Cellerate. Mr. Richard Field, could you switch on your camera and the microphone when you're ready and share your slides? I'm currently in a laboratory, so this is the place I'm giving my presentation. Konnichiwa, everybody. My name is Dr. Richard Fields. I'm the Managing Director of Cellerate. Let me minimize this. So, yeah, at Cellerate, we're based in Manchester in the UK, and we build automated systems for battery research, development, and production quality control. We've been operating for about 2 years now, and we've already delivered systems to Germany, to Canada, and we're about to deliver systems over to Norway as well.
We have partners across the UK, and we're involved in UK government grants to build larger systems as well. And yes, there's a large source of talented skills that are coming out of the Greater Manchester area in the northwest of England. So this is a visualization of the system. Well, it actually is a system. I have one here in front of me that we use or we provide to accelerate the development of battery materials. The real challenge that we solve is that at the moment, battery research is done by hand. You have to have skilled staff inside of a laboratory, which are expensive, and they have to build the cells by hand, which is time consuming. We have developed the world's first automated system, which can build both coin cells and pouch cells, which are industry standard formats for testing battery materials. And we are currently providing this system, and we're looking for interested companies in Japan and potentially some partners, including distributors, who can help and support us in providing systems to Japanese companies. As an overview of what the system does, on the left, you can see the cell formats we build. There is a coin cell. This is essentially a watch battery. This is used by your research laboratories to develop and test and do quality control on battery materials. In the center is our proprietary cell format. It's called the protocell. And with the inclusion of a reference electrode, it allows you to develop rapid charging techniques and battery management systems at the material level. You can do fundamental studies. And all of our systems are extremely compact and integrate easily into current workflows, research workflows. The cost in reduction, the time saving and the cost saving are significant with our system. Compared to building cells by hand, our system takes away the operator, reduces the operator time by 95%. This frees them to do other more intellectual things other than building cells by hand. They can do the material analysis or material synthesis, and they can start analyzing new materials. Alongside that, our system also captures images. This is new data for developing better batteries. It captures images of all the components that go inside of these test batteries, and we can quantify this data and analyze it for defects such as agglomerations or marks or cracks. This can all be inferred from our system, which is not currently possible. Alongside this, through the support of the UK government, we started building a set of larger equipment which can build custom pouch cells, application-specific pouch cells. So it allows organizations who are developing battery materials to accelerate that development and build application cells, application-specific cells, which lets them test their materials in the real-world applications. They don't have to test it on a battery cycler, a battery charge and discharge system. They can actually put it into a laptop, into a car, into a plane, and they can test it in the real-world application. And with this system, we can build batteries which have very unique shapes that fit into applications. We have a worldwide support base. We're currently supporting companies in the US and Canada. We're currently supporting companies in Europe. I'm actually in Germany installing a system at the moment. And we're starting to get a foothold into East Asia as well. Currently in Singapore, and we're looking to sort of open up the market in Japan towards our systems. That's basically my presentation. Arigatou gozaimasu. Thank you very much for your time. ありがとうございます。 Thank you so much. Well, we would like to ask some questions as we receive the questions from the audience. So in Japan, you are looking for partners, you said. So in Japan, are you looking for companies which are producers of the fuel cells? So do you want to meet with them? Who are the manufacturers of fuel cells in Japan? We're looking for distributors in Japan. We manufacture all of our own automated systems. We manufacture our own electronics. We design and develop our own and write our own software. And we manufacture everything in the UK in Manchester. In Japan, we're looking for distributors who can support us in selling to our customers and also supporting those customers locally, just in case they need a very quick turnaround time or someone in person to interact with them. ありがとうございます。次の質問 Thank で you す。 so much. Next question.
Well, I'm not familiar with the battery, so it's a very layman question. But as for the battery used for testing, why do you manually make the batteries? Is that because of the lack of a cost? Then by buying, well, if the customers are lacking the fund to produce or produce the batteries to be used for the testing, and then thus they are using the manual operation, then that would be difficult for them to purchase your automated system because they should lack their funding because they're actually making the batteries to be used for the testing. So I don't think they can afford your automated system. Oh, I think the other countries and other organizations, universities and companies worldwide seem to be able to afford our systems. So I don't see why in Japan, which is often seen as a homeland of battery technology, you wouldn't be able to afford the system. But the reason this is at the fundamental scale, when developing battery materials, they are often tested in very small quantities. You maybe build 5 cells or 10 cells of one material type and evaluate the performance. And for this, it is not possible to have a machine, or it's not possible to use an industrial machine because this machine is used to make thousands or hundreds of thousands of batteries in mass production. And often the research lab is done inside of a facility. You can't see my camera so well, but inside of this facility, like where I am at the moment. If I show around, this is actually the research environment for battery technologies, where operators have to build cells by hand. And actually, this is our system inside of the box, the finger. Thank you so much. Okay, last question. If Japanese companies want to introduce their system, the price of fuel cells in Japan may become the barrier for the introduction of a system because the fuel cells may be a lot more expensive in Japan. I think our systems are very reasonably priced. They're very cost efficient. We are not charging excessive amounts for our systems. Just as a perspective, I haven't yet converted this into yen, but our system. Sorry, not about the sorry, I'm sorry, it is a mistake of the interpretation. Because of the difference in a standard between European standard and Japanese standard, it might serve as the sort of the hurdle for the Japanese customers to introduce a system because of this difference in standards. I believe this is where support from local distributors can inform us about certain regulations or testing standards that we need to comply with to ensure our system is compatible with the Japanese market. We're open to modifying and updating the system to fit the market needs in Japan. Thank you so much. But there are other questions, but in the interest of time, we have to stop here. Thank you so much. Okay, so please switch off your camera and microphone. Thank you so much.